Hi everyone, welcome back to my channel. So moi la family members khan sob kene ase? I hope sob manu bhal thakibo na. So moi aru aji Chichi Motors te ahi kena ase. Yate taikhan logote aru saman ki ki taikhan etia notun taikhan aru add kuri kena ase. So etu karne moi apni khan ke etu la update di dibo. Aru etu kote ase koile toh apni khan moi la video sa nishina Chichi Motors etu Thaiku Block 7 te ase de. So Thaiku Block 7 apni khan, tante moi direction bi di dibo de ekbar de. Ase Thaiku Block 7, aru apni khan sida tate para ahishe koile toh Block 7 Thilekhu Zoological Park ja laga, aru yate para ahishe koile toh yate Chichi Motors laga bike khan ase second hand la, aru yate taikhan etia AC refill kura la bi ase gari te na. So etu la machine ekta bhal toh, etia aha toh etu machine toh gari khan AC hala laga ase. So etu te aru ekta bhal ki ase koile toh, yate para apni laga AC leak khan thaka pura detect kurile de. Moi alag jaga te bi poila AC halise hoile bi leak thak, moi la AC etia moi halibole try kurisile, gari te AC la leak ase. Aru poila hala toh taikhan hath para dhali dia toh leak khan thakise hoile bi dhali dia na. Hoile bi poisa loss hoi jai. Aru ena kuri kena 1500 enika loss khai jaise. Moi last year halisile, AC khotom hoise, AC leak thaka karne. So moi Chichi Motors te ahishe, halibo karne aha toh, AC refill kura toh, machine para hi detect kuri loise, ena kuri kena, AC toh gas leak ase koina na, AC laga pipeline toh leak ase koina dikhai dise. So etu para ama eta next day moi ki kurina, AC la leak bana piche te hi, thik howa piche te moi aru AC toh refill kuribo lagibo. So etu para apni khan kun AC halibole mon ase gari te, apni khan ahibi, yate ahi kena halibo paribo. Aru etu hala time te apni khan leak khan thakise koile bi apni khan ke etu machine para detect kuri kena apni la poisa toh save kuri dibo de. So etu apni khan ke update kuri di ase. Aru yate sabi, etu Kingfisher etu Modi la nohoi de. Etu pura distilled water khan ase. Apni carton ekta te loise koile toh na, apni ahi kena lobo paribo. Sabi taikhan. Aru taikhan logote ki ahishe koile toh, se alignment khan pura machine khan bi sob ahi jaise. Aru kun alignment khan banabole ase, apni khan ahi kena Chichi Motors te para banabo paribo de. Apni khan sabo paribo. Etu para apni khan town te jabole kam nai, osor te thaka manu khan na apni khan ahi kena apni khan la time bi save hoi jabo na, tel bi save hoi jabo, aru yate apni khan la alignment toh bana paribo de, aru taikhan logote upgraded machine khan ase, apni khan aram para alignment khan la adjustment khan yate para hi banai dibo, aru taikhan logote bike khan bi ase, second hand bike khan na, aru puncture khan la sob ase, so etu khan sob apni khan ahi kena bana paribo, etu Chichi Motors ase de. Toh moi etu short para aji bike khan la toh nadhalibo, hoile bi AC refilling aru alignment bana laga na, etu laga moi update kuri di ase. And thank you so much, kun kun time ulai na moi la video sai dise, sob ke Isor bless kuri dibo. Bye bye.